أهلا وسهلا بكم يا أصدقائي. نرى الجزء الثاني من كنترول 2 امتحان الثاني الفرنسية الدورة الأولى المرحلة الثانية الأسدوس الأول. شفنا تصحيح قبل ديال غرامير و كونجوغازون. غنشوفو دابا البارتي ليكسيك et orthographe, ok, et production écrite. Alors, on double la partie lexique. Ok. Classe les mots suivants dans le tableau. Le renard, le lion, le chat, le loup, le chien, la vache. Les animaux domestiques, les animaux sauvages. غنحاولوا نرتبوا هادو مجموعة ديال الحيوانات نرتبوهم في الطابلو. الانيمو دوميستيك هما الحيوانات الاليفه ولا زانيمو سوفاج هما الحيوانات المتوحشه اللي كيعيشوا في الغابه. لو رونار هو الثعلب، لو ليون هو الاسد، لو شا هو القط، لو لو هو الذئب، لو شيان هو الكلب ولا فاش هي البقره. اوكي الوغ نبداو التمرين. الوغ لو رونار لي زانيمو سوفاج الحيوانات المتوحشه، لي زانيمو اوكي sauvage. Alors les animaux sauvages غنكتب هنايا le renard. OK. Le lion aussi animaux sauvages. OK غنكتب هنا le lion والاسد. Alors les animaux sauvages. Le chat القط طبعا من الحيوانات الأليفة غنكتبو في la partie les animaux domestiques. Le chat. OK. Le loup. Alors الذئب كذلك من الحيوانات، هذا الحيوانات المتوحشة les animaux sauvages. Alors loup. OK. Le chien الكلب من الحيوانات الأليفة غنكتبوه في les animaux domestiques. Le chien. OK. La vache البقرة من الحيوانات الأليفة نكتبها في les animaux domestiques. ده بالنسبة lexique. La partie 2 je complète. Alors بالنسبة les animaux domestiques le chat, le chien, la vache. Les animaux sauvages le renard, le lion, le loup. Alors je suis la partie 2. Je complète par Paris, Madrid, Rabat. Ok, la capitale de Maroc c'est, la capitale de la France c'est, la capitale de l'Espagne c'est. Ok, alors شنو هي الكابيتال؟ هي العاصمة. ok. Alors نبداو بالعاصمة الأولى. La capitale du Maroc, est-ce que c'est Paris, Madrid, Rabat? Bien sûr, Rabat. عاصمة المغرب هي الرباط. alors نكتب هنايا غابة وما ننسوش بداو بالحرف الاول ماجيسكول لانها من لي نون اسماء المدن. اوكي غنكتب هنايا سي غابة. اوكي عاصمة المغرب غابة الرباط. اوكي نمشيو لا فرانس. لا كابيتال دو لا فرانس سي باري. اوكي سي باري. اوكي alors هنا غنكتب باري. اوكي alors سي باري. اوكي alors نمشيو la partie 2. Alors بالنسبة Paris c'est la capitale de la France. OK. Paris c'est capitale de France. OK. ماشي l'Espagne. La capitale de l'Espagne c'est Madrid. OK. هنا غنكتب Madrid. OK. Madrid. alors هنا مدريد عاصمة إسبانيا هي مدريد. OK. غنكتب هنا مدريد. alors capitale du Maroc c'est Rabat, capitale de la France c'est Paris, capitale de l'Espagne c'est Madrid. OK. On passe à partie orthographe. OK. Alors, la partie 1 complète par C au cédile. OK. Et la partie 2 complète par G au J. OK. Dans la partie 1. Alors, بالنسبة le soleil brille, ok, le ciel est bleu. Amine porte un caleçon rouge. La façade de la maison est blanche. Ok. بالنسبة la partie 1. Alors c'est comme ça, ok. Le ciel, ok. Alors هنايا أوراقي. Alors le ciel, ok. Alors بالنسبة Amine porte. Alors هنا عندنا cédille, cédille, caleçon, ok. Un caleçon. OK. Et هنا la façade. Alors c'est cédille. Alors façade. OK. Alors هنايا cédille aussi. OK. Alors je suis la partie 2. Complète par G ou J. Le gilet de Zineb est marron. La voiture est dans la garage. Amine achète une guitare. OK. هنايا الأولى غنعمل فيها جي لو جيلي. اوكي alors جي اي. اوكي alors الثانيه هنايا عندنا لو كاراج. هنا غتكون عندنا
جي هنايا وهنا نفس الشيء garage عندنا جي alors هنا جي le garage وهنا جي le garage ok alors Amine achète une guitare GI alors guitare ok alors GI alors c'est guitare. Très bien, ok. Le gilet de Zineb est marron. Gilet de Zineb marocaoui. La voiture est dans le garage. Le garage, la voiture. Ou Amine achète une guitare. Le Moussira. Très bien. Alors, ça, c'est la partie orthographe. On passe à expression écrite. Ok. Alors, écris les mots suivants dans l'ordre pour obtenir deux phrases. Ok. نحاول نرتب هاد الكلمات باش نحصل على جملة مفيدة. وجملة مفيدة هي اللي كتكون فيها معنى. Ok. Se lave. Les enfants, les mains. Ok, bien sûr جملة باش تكون مفيدة خاص يكون فيها نبدا بالفاعل لو سوجي من بعد فعل من بعد يكون عندي مفعول به كومبليمون اوبجي ديريكت. اوكي هنا باش غنبدا الجملة ديالي بالفاعل اللي عندي هنا هي لي زونفون. الوغ غنكتب لي زونفون. لي زونفون شنو كيعملوا كيغسلوا يدهم يعني غنفعلوها سو. الوغ سو لاف اوكي كوا لي مان. Ok, se lave les mains. Très bien. Alors, حصلت على جملة مفيدة. Ok. Alors, les enfants se lavent les mains. مشي الجملة الثانية كلمات mal à Mehdi à la gorge la tête et à. Ok. Alors غنبدا بالفاعل اللي هو مهدي. Ok. Alors مهدي وعندها الحرف الأول ماجيسكول. مهدي شنو عنده أمال. أمال ça veut dire mal. ألم. فين ألم à la gorge حنجرة ديالو وفين aussi et و à la tête. اوكي alors ممكن نبدا بي aussi عاوتاني حتى هي صحيحة. ممكن نعمل كذلك مهدي أمال à la tête et à la gorge. alors بجوج صحاحين. alors سواء عملت الأولى la tête ولا عملت la gorge هي الأولى. Très bien. نمشيو لا بارتي 2 ديال برودكسيون اكريت اللي فيها كلمات ولكن غنكمل بها هاد لو تكست. كومبليت لي فراز سويفونت بار كونتون يعني فرحين ميرفيوس شي حاجه عجيبه او رائعه او فريز هي لا فريز فاكهه لا فريز. اوكي grand-mère arrive à la maison elle apporte du chocolat une tarte les enfants sont très elle va leur raconter des histoires. اوكي نبداو. grand-mère arrive à la maison et apporte quoi شنو جابت معاها من جات الدار جده جابت معاها واحد طارت بيان سور غتكون ديال الفواكه ولا ديال الشوكولا. الوغ هنا عطاونا une tarte aux fraises. اوكي يعني هنا الكلمه اللي ناقصه aux fraises. الوغ une tarte الوغ غنكتب هنايا une tarte aux fraises. اوكي الوغ غنكتب une tarte aux fraises. Alors هنايا une tarte aux fraises. les enfants alors ما جبتهم sont très contents يعني فرحين. alors sont très contents. alors هنايا content alors sont très contents. ok alors فرحين. ok alors sont très contents. alors هنايا الكلمة اللي ناقصة c'est content. et bien sûr il va leur raconter quoi des histoires عجيبة غريبة etc. formidable des histoires merveilleuses. ok alors des histoires merveilleuses. اوكي alors سالينا لو تكست. alors حاولوا ممكن نكون نكتب الكلمات يعني نملا الفراغات. حاول نكتب يعني كلمات مفيده وكيكون عندي مثلا يعني مؤشرات مثلا هنايا استوار غتكون عندي هنايا مثلا فيمينا غتكون عندي شي حاجه كتسالي بو اس هنايا كونطون اس واحد اكسيتيرا يعني مثلا كانت عندي اون خاصني نعمل كلمه مفرده كانت عندي دي خاصني نعمل كلمه جمع. alors grand-mère arrive à la maison elle apporte du chocolat une tarte aux fraises les enfants sont très contents elle va leur raconter des histoires merveilleuses. نتمنى نكون فتكم بالتصحيح وشكرا والى اللقاء.